Сәлем, дәстәр, балапан әнәсіне. Түкілі эфирінде кім тапқар батырылмасы. Бүгінгі ойында жүргізетін. Мен Елнұр Асқарова. Түкілі эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71 және 72. Біз бағдарламамызды бастаймыз. Ойнамыздың шартын естеріңе салайын. Үшіктері 24 жануар мекен етеді. Әр жануардың терезесінде ұпай сандары мен өзге де белгілер жасырылған. Телефон шалған қатысушы мен ойында екеуміз бірге ойнаймыз. Алдымен қатысушы бастайды. Ол өзіне ұнаған жануардың бірін таңдайды. Егер ұпай саны көрсетілсе, бірден ойыншының қоржына түседі. Кезек маған ауысады, осылайша ойын жалғаса береді. Егер жануарлардың бірін таңдағанда қызыл белгі шықса, ол ойыншы бір жолға таңдау еркінен айырылады. Десінше келесі ойыншы екі рет қатарына өзіне ұнаған терезе таңдайды. Көңілсіз мал шыққан қатысушы бірден жеңіліс табады. Сондай ақ себет алма шықса, ойыншы бірден ұпайға елінеді. Тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71 және 72. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем, досым. Сәлем. Есімің кім? Арайлым. Жақсы. Қай қалада хабарласып тұрсың? Сарағаш. Бәрекелді. Ойын шартымен танысың ғой? Жоқ. Ендеше мен сені түсіндірейін. Қазір 24 жануар беріледі. Екеуміз кезектесіп таңдаймыз. Әр жануардың артында ұпай саны көрсетілінеді. Кім көп ұпай жинаса, сол жеңімпаз атанады. Ал егер көңілсіз мал шықса, ойыншы жеңімпаз атанады. Түсінікті ма, Арайлым? Иә. Жақсы, олай болса, үшіктер экранға берілсін. Арайлым, ойыны сен бастай ғой. Қай жануарды таңдайсың? Жылқа. Жақсы, жылқа шылсын. Жылқының ішінен екі алма шықты, демек сенің қаржына екі пай түседі. Енді менің кезегім. Мен бүркітті таңдайын, бүркіт ашылсын. Бүркіт ашылды. Бүркіттің ішінен екі алма шықты. Екеуміздің санымыз теңесті. Енді сенің кезегің. Піл. Піл ашылсын. Піл ашылды. Пілдің ішінен бір алма шықты. Енді менің кезегім. Мен көбелекті таңдайым. Көбелек ашылсын. Көбелек ашылды. Көбелектің ішінен бес алма шықты. Енді сенің кезегің. Жолбарыс. Жақсы, жолбарыс ашылсын. Мінекей жолбарыс ашылды. Жолбарыстың ішінен үш алма шықты. Енді менің кезегім. Мен тасбақаны таңдайым. Тасбақа ашылсын. Тасбақа ашылды. Тасбақаның ішінен екі алма шықты. Демек менің қоржыныма екі ұпай түседі. Арайлы, мен сен кезегің. Ара. Ара ашылсын. Ара ашылды. Араның ішінен бір алма шықты. Енді менің кезегім. Мен балықты таңдайын. Балық ашылсын. Балық ашылды. Балықтың ішінен төрт алма шықты. Енді менің кезегім. Мен ит
итті таңдаймын, ит ашылсын. Ит ашылсын. Ит ашылды, иттің ішінен үш алма шықты. Енді сенің кезегің. Қоян. Қоян ашылсын. Қоян ашылды, қоянның ішінен де салма шықты. Енді менің кезегім. Мен... қайдың тыңдасам екен? Таптым. Мен пингвинді таңдайым, пингвин ашылсын. Пингвин ашылды, пингвиннің ішінен бес алма шықты. Енді сенің кезегің. Аю. Аю ашылсын. Қап, саған қызыл белгі шықты. Демек, мен өзіме ұнаған терезені екі рет таңдай алам. Мен керікті таңдаймын, керік ашылсын. Керік ашылды, керіктің ішінен екі алма шықты. Мен таңдаймын. Мен мысықты таңдаймын, мысық ашылсын. Мысық ашылды, мысықтың ішінен бес алма шықты. Енді сенің кезегің. Тауық. Тауық ашылсын. Тауық ашылды, тауықтың ішінен төрт алма шықты. Енді менің кезегі. Мен сиырды таңдаймын, сиыр ашылсын. Сиыр ашылды, сиырдың ішінен екі алма шықты. Енді сенің кезегің. Қой. Қой ашылсын. Қой ашылды, қойдың ішінен төрт алма шықты. Демек, сенің қошына төрті бай түседі. Енді менің кезегім. Мен таңдаймын. Алуды таңдаймын, алу ашылсын. Алу ашылды, алудың ішінен үш алма шықты. Енді сенің кезегің. Түлкі. Түлкі ашылсын. Түлкі ашылды, түлкінің ішінен бір алма шықты. Енді менің кезегім. Мен қасқырды таңдаймын, қасқыр ашылсын. Қасқыр ашылды, қасқырдың ішінен үш алма шықты. Енді сенің кезегің. Ешкі. Ешкі ашылсын. Ешкі ашылды, ешкінің ішінен үш алма шықты. Енді менің кезегім. Мен қайын аттым десем екен. Мен таптым. Зебра таңдаймын, зебра ашылсын. Алақай маған тебе талама түсті. Енді сенің кезегің. Түйе. Түйе ашылсын. Қап, саған көңілсіз майл шықты. Демек, сені... Демек біз ойынды осы жерден тоқтатамыз. Кімге сәлем жолдайсың? Ата-анама, ауылдағы ата-әжеме. Жақсы, арайламның ата-әжесіне, ата-анасына сәлем жолдаймыз. Қабасқыңы көп-көп рахмет, сау бол. Ал біз ойнымызды жалғастырамыз. Жеңімпаздарымызға бала пантенасын атынан арнайы сыйлығымыз бар екенін естеріңе салайын. Студиямыздың байланыс нөмірін тағы бір қайталап өтейін. 79-77-71 және 79-77-72 Астана қаласының көді 8-71-72. Ал бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем десім, есімің кім? Аян. Жақсы, қай қалада хабарласып тұрсың? Алматы. Бәрекелді. Жасың нешеде? Алтыда. 14 мен танысың ғой? Иә. Yeah. Егер тәніс болсаң, біз ойнымызды бірден бастаймыз. Ойын экранға берілсін.
Міне, ойын экранға берілді. Аян, ойынды сен бастай ғой. Ала. Ары ашылсын. Ары ашылды, араның ішінен. Бес алма шықты. Енді мен кезегім. Мен бір күті танайым, бір күті ашылсын. Бір күті ашылды, бір күттің ішінен төрт алма шықты. Демек, мені қаржына төрт ұпай түседі. Аян, енді сенің кезегің? Ол ашылсын. Ол ашылды, ұлудың ішінен бес алма шықты. Енді менің кезегім. Мен таспақан таңдайым, таспақ ашылсын. Таспақа ашылды, таспақаның ішінен. Бір алма шықты. Енді сенің кезегің? Қоян. Қоян ашылсын. Қоянның ішінен үш алма шықты. Енді менің кезегім. Мен қайынырды таңдасам екен. Балықты таңдайым, балық ашылсын. Балық ашылды, балықтың ішінен бес алма шықты. Демек, менің қолымнан бес ұпай түседі. Енді сенің кезегің. Мысық. Мысық ашылсын. Алақай, сенің қолыңның себе тұлы алма түсті. Енді менің кезегің. Мен көбелек ашылсын. Көбелек ашылды, көбелектің ішінен бір алма шықты. Енді сенің кезегің. Тауық. Тауық ашылсын. Тауық ашылды, тауықтың ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен аюды таңдайым, аю ашылсын. Аю ашылды, аюдың ішінен үш алма шықты. Кезек сенде. Қасқыр. Қасқыр ашылсын. Қасқыр ашылды, қасқырдың ішіне екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен сиырды таңдайым, сиыр ашылсын. Сиыр ашылды, сиырдың ішінен үш алма шықты. Енді сенің кезегің. Аспан. Арыстан ашылсын. Арыстан ашылды, арыстанның ішінен үш алма шықты. Енді менің кезегім. Мен керікті таңдайым, керік ашылсын. Керік ашылды, керіктің ішінен бір алма шықты. Енді сенің кезегің. Ит. Ит ашылсын. Ит ашылды, иттің ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен арыстанды таңдайым, арыстан ашылсын. Жолбарыстанда жолбарыс ашылсын. Қауіп маған көңілсіз май шықты. Аян, демек сен осының ойынның жеңімпазы таңдың. Құттықтаймын. Еттім, қанышты тау. Қаныштысың ба? Иә. Жақсы, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сәлем жолдасың болады енді. Кімге сәлем жолдайсың? Ауылдағы атама, достама. Жақсы, Аянның атасына, достарына сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет, сау бол. Достар, енді сендер балапан лайф бағдарламасына көрейік те күлейік. Айдарына қызық видео жібере аласыңдар. Ол үшін телефонды көлденінен ұстап, 8-747-460-67-31 WhatsApp нөмеріне сапалы әрі қызық видеоларыңды жіберіңдер. Біз міндетті түрде эфирде көрсетеміз. Ал біз ойнымызды әрі қарай жалғастырамыз. Байланыс нөмерімізді тағы бір рет қайталап өтейін. 79-77-71 және 79-77-72 Астана қаласының коды 8-71-72.
бізге хабарласқан келесі көрермен бар екен. Сәлем десін. Сәлем. Екежан. Жақсы. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Ақтөбе. Бәрекелді. Жасың нешеде? 6-да. Жақсы, 14-мен танысың ғой? Иә. Егер таныс болсаң, біз ойынымызды бастаймыз. Ойын экранға берілсін. Міне, ойын экранға берілді. Қай жануарды таңдайсың? Жылқы. Жылқы ашылсын. Жақсы. Жылқы ашылды. Жылқының ішінен екі алма шықты. Енді мен кезегім. Мен бүркітті таңдайын, бүркіт ашылсын. Қоя. Бүркіт ашылды. Бүркіттің ішінен бір алма шықты. Енді сенің кезегін. Қоя. Қоя ашылсын. Қоя ашылды. Қоянның ішінен бес алма шықты. Енді менің кезегім. Мен пингвинді таңдайын, пингвин ашылсын. Пингвин ашылды. Пингвиннің ішінен төрт алма шықты. Сен менен алда келе жатырсың. Енді сенің кезегің. Мысық. Мысық ашылсын. Мысық ашылды. Мысықтың ішінен төрт алма шықты. Енді менің кезегім. Мен пілді таңдайын, піл ашылсын. Піл ашылды. Пілдің ішінен үш алма шықты. Енді сенің кезегің. Таспаққа. Таспаққа ашылсын. Таспаққа ашылды. Таспаққаның ішінен бір алма шықты. Енді менің кезегім. Мен түйені таңдайым. Түйе ашылсын. Түйе ашылды. Түйенің ішінен бес алма шықты. Енді сенің кезегің. Қасқыр. Қасқыр ашылсын. Қасқыр ашылды. Қасқырдың ішінен бір алма шықты. Енді менің кезегім. Көбелекті таңдайым. Көбелек ашылсын. Қалмаған қызыл белгі шықты. Демек сен өзіңе ұнаған терезені екі рет таңдай аласың. Таңдай ғой. Айу. Айу ашылсын. Айу ашылды. Айудың ішінен үш алма шықты. Тағы бір рет таңдай ғой. Алтын балық. Алтын балық ашылсын. Балық ашылды. Балықтың ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен керікті таңдайым. Керік ашылсын. Керек ашылды. Керектің ішінен екі алма шықты. Енді сенің кезегің. Алу. Алу ашылсын. Алудың ішінен бір алма шықты. Енді менің кезегім. Мен сиырды таңдайым. Сиыр ашылсын. Тауық. Сиыр ашылды. Сиырдың ішінен төрт алма шықты. Енді сенің кезегің. Тауық. Тауық ашылсын. Тауық ашылды. Тауықтың ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен... Ара. Ара ашылсын. Ара ашылды. Араның ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен итті таңдайым. Ит ашылсын. Алақай, маған себе талама шықты. Енді сенің кезегің. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыс ашылды. Жолбарыстың ішінен бес алма шықты. Енді менің кезегім. Мен... Қой ұзданайым. Қой ашылсын.
Қой ашылды, қойдың ішінен бес алма шықты. Енді сенің кезегін? Ешкі. Ешкі ашылсын. Ешкінің ішінен үш алма шықты. Енді менің кезегім. Мен зебраны таңдайым, зебра ашылсын. Қабаған көңілсі смайл шықты. Еркен жан, сен демек осы ойының жеңіппасын құттықтаймын. Кімге сәлем жолдайсың? Мамама. Әкеме. Жақсы. Атама. Жақсы. Еркен жанның әкесіне, атасына сәлем жолдаймыз. Ойнымызды жалғастырайық. Тікелей эфирге хабарласып, менімен бірге үштер ойнаған келсе, тікелей эфир нөмері 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем десім. Есімі кім? Сәлем. Есімі кім? Сәлем. Есімің кім? Сәлем. Сәлем. Яс. Сен тікелі дейсің? Есімім Яс. Есімің кім? Яс. Жақсы, жасың нешеде? Бесте. Сен тілдердің дауысына қандатып қой. Сонда мені ана естейсің. Келшікпе, Диас? Егер дайын болса, ойнымызды бастаймыз. Ойын экранға берілсін. Міне, ойын экранға берілді. Ойынды сен бастай ғой. Қажын арттан дейсің? Диас? Айу. Айу ашылсын. Айу ашылды, айудың ішінен төрт алма шықтым. Енді менің кезегім. Мен көбелекті таңдайым. Көбелек ашылсын. Көбелек ашылды, көбелектің ішіне себет тола алма шықты. Алақай, енді сенің кезегін. Таспаға. Таспаға ашылсын. Таспаға. Таспақа ашылды, таспақаның ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен балықты таңдайым, балық ашылсын. Балық ашылды, балықтың ішіне екі алма шықты. Енді сенің кезегім. Сен тікелей эфирдесің. Жолбарыс. Диас. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыс ашылды. Жолбарыстың ішінен бес алма шықты. Енді менің кезегім. Мен пингвинді таңдайым. Пингвин ашылсын. Пингвин ашылды. Пингвиннің ішінен үш алма шықты. Енді сенің кезегің. Диас, ара ашылсын. Ара ашылды, араның ішінен екі алма шықты. Менің кезегім. Мен қасқыр таңдайым, қасқыр ашылсын. Қасқыр ашылды, қасқырдың ішінен төрт алма шықты. Енді сенің кезегің. Бес алма. Ойбай, жолбарыс. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыс ашылып қойды ғой. Сен басқа жаңа арттанда мүмкін. Арстан таңдайсын. Арстан. Арстан ашылсын. Қап саған қызыл белгі шықты. Демек мен өзіме ұнаған терезені екі рет таңдай аламын. Мен
Керекті таңдайым, керек ашылсын. Керек ашылды, керектің ішінен бір алма шықты. Мен таңдаймын. Мысықты таңдай, мысық ашылсын. Қалман көлсіз майл шықты. Дия, сен осы ойының жеңіппасын құттықтаймын. Кімге сәлем жолдайсың? Рахмет. Жақсы, Диястың достарына сәлем жолдаймыз. Хабарлысқан көп-көп рахмет, сау бол. Достар, бізге хабарлысқан тағы бір көрімен бар екен. Сәлем, досым. Есімің кім? Амия. Жақсы, жасың нешеде? Үште. Бәрі келді. Қақалда хабарласып тұрсың? Үкс. Бәрі келді, он шартмен танысың ғой? Я. Олай болса, ойнымызды бастаймыз. Ойын экранға берілсін. Ойын экранға берілді. Альмира, ойынды сен бастай ғой. Қоян. Қоян ашылсын. Қоян ашылды, қоянның ішіне бір алма шықты. Енді менің кезегі мен... Айя. Балықты тұндайым, балық ашылсын. Балық ашылды, балықтың ішінен үш алма шықты. Енді сенің кезегің? Айя. Ара. Ара ашылсын. Ара ашылды, араның ішінен бес алма шықты. Енді менің кезегім. Мен пингвинді таңдайым, пингвин ашылсын. Пингвин ашылды, пингвиннің ішінен үш алма шықты. Енді сенің кезегің. Таспаға ашылсын. Таспаға ашылды, таспағаның ішінен төрт алма шықты. Енді менің кезегім, мен аюды таңдайым, аю ашылсын. Аю. Аю ашылды, аюдың ішінен бес алма шықты. Енді сенің кезегің. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыс ашылды, жолбарыстың ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен көбелекті таңдайым, көбелек ашылсын. Көбелек. Көбелек ашылды, көбелектің ішінен үш алма шықты. Енді сенің кезегің. Мысық ашылсын. Мысық ашылды, мысықтың ішінен бір алма шықты. Енді менің кезегім. Мен сиырды таңдайым, сиыр ашылсын. Сиыр ашылды, сиырдың ішінен төрт алма шықты. Енді сенің кезегің. Тауық ашылсын. Тауық ашылды, тауықтың ішіне үш алма шықты. Енді менің кезегім. Мен итті таңдайым, ит ашылсын. Ит ашылды, иттің ішіне бір алма шықты. Енді сенің кезегің. Түйе. Түйе ашылсын. Түйе ашылды, түйенің ішіне екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен керікті таңдайым, керік ашылсын. Керік ашылды, керіктің ішінен екі алма шықты. Енді сенің кезегің. Қарға. Бүркіт ашылсын. Бүркіт ашылды, бүркіттің ішінен төрт алма шықты. Енді менің кезегің. Мен жылқын таңдайым, жылқы ашылсын. Жылқы ашылды, жылқының ішінен бір алма шықты. Альмира, енді сенің кезегің. Альмира, сен байланыстасың ба? Достар, Альмира мен байланыс үзіліп кеткен сияқты. Жақсы хабарласқанға рахмет, сау бол. Достар, осымен кім тапқыр бағдарламасына берілген уақыт аяқталды. Келесі, бізге хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңдар.